Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri. Odya zache! Odya zache! Chimene tikunenera kuti odya zache siziyang'ana kuti uli chipani chanji. Chifukwa aliyense ali apa wadya zache. Ali wadya zaboma apa. Ali wadya chipani. Ali wadya kodi. Ali wadya zache. Nkhani imene tikulankhula kuti tikamalankhula anthu andimvesese. Nkhani iyi ya chisankho si nkhani yodana, si nkhani yomenyana, ndi nkhani yongofuna kumva kuti uyu akuti chani, uyu akuti chani, ndisankha bwanji. Chisankho chiyenera chiyambire nyumba, chifukwa aliyense amadziwa nyumba mwake. Kudya umadya nyumba mwako, ngati kuli kusauka umasauka nyumba mwako, sumasauka kuchipani, sumasauka ku area. Ngati school fees yasowa, school fees yasowa nyumba mwako, simasowa kuchipani. Ngati iwe ulibe bulangeti zimaonekera mnyumba, osati kuti kuchipani. Ndiye tikamati chaka chino, voti ya chaka chino, aliyense amvesese, voti ya chaka chino ndiyochokera mu mtima, mu chikumbumtima. Aliyense chikumbumtima chake, funso limene aliyense azilifunsa ndiona kuti kodi munthu ukadzuka mnyumba mwakomo umafuna utani? Umafuna udye. Kudya ndi nambala 1, si nkhani yokambirana pa kampeni. Mmene Mulungu anamulenga munthu, anamulenga munthuyo kuti akhale ndi moyo azidya. China chilichonse, china chilichonse chimene tingachikambe, choyambirira munthu akhale ndi chakudya. Ine ndimanena kuti pamene ndili vice president wa dziko, ndakhala ndi mwayi owerenga ndikuona mmene maboma akhala kuyendera. Dr Kamuzu Banda, ana amuna, anabweretsa ADMARC. Muzifunse kuti dziko la Malawi limanyada pa dziko lapansi nthawi ya Kamuzu, kunena kuti tili ndi ndalama zakunja, forex yambiri, tili ndi ndalama za Malawi munomo, tili ndi chakudya tozidyetsa tokha. Nthawi imene ijayo panalibe za migodi, panalibe za mbirimbiri. Timadalira chani kodi? Ulimi. Nthawi yonseyo timadalira ulimi. Mukavotenso tinanunso. Timadalira ulimi, kunalibe migodi. Kamuzu amati chuma chili mchani kodi? Chili munthaka. Anthu amatiopa maiko ena kuti Malawi ikuzidyesa yokha, Malawi ili ndi chuma. Timadalira ulimi wokha. Chifukwa chani? Kamuzu amayendera discipline. ADMARC, ntchito yanu ndi chani? ADMARC, perekani zipangizo kwa alimi, fetereza otchipa mtengo, anthu akali pa ma cooperative. Mukagula zimene ja zinthu za alimi zija pa mtengo wabwino, kandi chimanga muchisunge nthawi yoti lero njala yagwira, ADMARC itenge chimanga chija igulise anthu pa mtengo wabwino. Koma lero dziko sikuyamba ndi chaka chinochi kapena boma ilili, koma boma after boma. Atachoka Kamuzu, mavenda analowerera. Mavenda akamagulisa zinthu amagulisa kuti apeze profit, amagulisa kuti iwo alemere. Now venda ndi wantchito, mwana wa nyumba alibe naye ntchito. Mukalemba ntchito munthu nyumba, iwe mwana wangayi uzimudyesa, mwana wangayi uzimusamala. Phala la mwana wantchito amatha kulidyaso. Phala la mwana wantchito amatha kulidya, nsima iyi ya mwana amatha kuyidya, koma mng'ono wache kapena mayi wake sangamudyere mwana chinthu chake. Boma Ndi mayi, boma ndi mwana. Nonse muli apa, ife kuti lero tizinyada kuti, oh, a vice president, nduna, ma MP, president, amayi athu ndani? Amayi athu ndi inuyo amene mmakatika pa mpando anthu opanda mayina, anthu ovutika. Tsopano tikakhala pa mpando, ntchito yathu ndikuyang'ana amene anakuberekayo. Ndikuyang'ana amene anakuberekayo. Timamva bwanji anyamata kwayang'ana mbirimbiri ali apapa sakugwira ntchito? Ayi. Anyamata ambiri sakugwira ntchito, kuyenda kubwera, kuyenda kubwera, ntchito palibe, ntchito sakugwira. Anyamata ambiri ntchito sakugwira. Anyamata atapasidwa kuthekera, tikati tikupasani ngongole, wapasadi, mulembedwa ntchito, walemba. Anyamata akumalawi kuno ambiri ndi abwino, kusuta chamba, mowa, kumakuyendayenda chifukwa chosowa chochita. Zoona bwana. Ndiye ine ndimanena kuti ena ife tikatuluka ndikumanena izi, ena amati, "Wowo ndiosayamika, afuna kuyambana ndi boma." Sungayambane ndi boma limene ukugwiramo ntchito, ayi. Ine sindingayambane ndi boma limene ndikugwiramo ntchito, sindingayambane ndi Dr Chakwera, president amene ali a president yanga. Komano fisi akadusa, olo fisi akhale wa ambuye yako, fisi wadusa. Ngati fisi wadusayo ali ambuye yako kuti asanduka, olo nena kuti yayi, amene si fisi ni nkhosa, anthu amati ife taona fisi, taona fisi. Lero olo ndilankhule ndisalankhule, anthu akumva kupweteka mitengo. Mukagula soya pieces mamawa mtengo wina, madzulo mtengo wina. Olo ndisalankhule, ndizoona zimenezi zikupweteka Achewa, zikupweteka Angoni, zikupweteka Alomwe, zikupweteka aliyense. Ndiye pamene tikulankhula izi, abale ndi alongo, mudziwe kuti si mtima wonena kuti tikudana ndi wakuti wakuti, ayi. Izi zimagalimoto izizi sizimakoma mwemwemwemwe wadusa. Ndiye uyang'ane uku, kupeza anyamata angokhalakhala akudya mizimbe, angoyang'ana. Umakhala ndi chikumbumtima kunena kuti ondivotera aja ndi awo akuvutika, ifeyo tili panopo. Zosakhala bwino, zosakhala bwino. Kamuzu Banda, ndibwerezanso, tisapite kutali, anatipasa chitsanzo chabwino bwanacha. Kamuzu Banda amati anthu anga akhala alibe china chilichonse, koma zitatu akhale nazo: chakudya, nyumba yabwino, komanso zovala. Zinazo zimabwera. Chakudya chikachuluka mziko, zinthu sizimadulatu. Tikamati inflation, kwacha ikugwa, wawo ndalama zakunja zikuvuta, chimene kanyongolosi kamene kamayambisa zonse ndikusowa kwa chakudya. Chakudya chikangosowa, chilichonse chasokonekera. M'Malawi muno tili ndi mitsinje yambirimbiri. Live ka. Eh, rabwerekedwa Zikomo, zikomo. Zikomo. Nkhani ya munthu, munthu ni ndani? Munthu amakhala ndi zokhumba zake. Ndinati pano ndimtenge mmodzi kapena m'bale wanga nyamata utabwera kunoku, talankhula maganizo ako zimene atakuuzeni. Monga ngati ineyo ndimva chisoni kuti ine vice president tili pa mpando, taona zimene akudandaula munthu uyuyu. Posachedwa ndilengeza maplani ankhani ya fetereza. Odya zake alibe mulandu akuti chani za fetereza? Fetereza mtengo umene wakwerera muja, angamugule ndani? Ndiye ndikuti chingakhale ungakonde chipani chako, utha kuchikonda chipanicho, no problem, koma dziwani kuti chipani sichimayendesa dziko. Amayendesa dziko ndi munthu, amayendesa dziko ndi munthu. Chipani chomwecho, kubwera uyuyu ziyenda mwina, kubwera uyuyu ziyenda mwina. Leadership, munthu amene ali pasogolo ndi amene amayendesa. Ndiye ndikukupemphani abale anga nonse muli apa kunena kuti ineyo cholinga changa sikuti oyo ndivotereni ndikanyade ndi president kapena ndikanyade ndi udindo, koma tikumuona munthu mnyumba mwake. Mukuziwa inu, pakali pano pali anthu ena lero chichere sanadye kanthu, sanadye kanthu. Pali anyamata ena pakali pano, anyamata ena pakali pano, kuwafunsa, kuwafunsa anyamata kunena kuti olo anyamata omwewa kuti imene mwakwera inu ndalama mutalandira, mutapanga zimene zizi, kukapita mu shopu mukagula chani? Ndiye ndikuti dziko lathu la Malawi ilili, amene angalikonze ndi inuyo ndi ineyo, chifukwa tikati chipani changa, chipani changa, tituwa, tisauka. Anthu akumipando akumangolemera, anthu akumipando kumangombera m'manja. Ine ndikunena kuti boma la ineyo ndikakhala president, ku Malawi Congress Party kuli anthu anzeru, aliko ena ndi ena amene awaopa Mulungu, anzeru. Ndizatenga inu, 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 bwerani tigwire ntchito, khalani apa. DPP aliko anzeru, inu, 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 bwerani tigwire ntchito. PP, zipani zonse kutenga cream of the cream. Akakhala pa chigawo chapakati saona kuti awandi Achewa, angoti awandi Amalawi. Lero chimayenda kuti chipani chathuchi kuno mutivotere kapena kuti chipani chathuchi. Ayi, zikanakhala choncho chipani bwezi chikuti pano ndi pa region yathu, aliwonse kukapasa chakudya, aliwonse kukapasa blanket chipanicho. Koma chipani sichingapanga zimene zozo. Malawi national team, ndi manena nthawi zonse, amatenga ma players ku Civo, Tigers, Wanderers, Bullets. Chifukwa chani? Amafuna kuti timu ikhale yokaka, timu ikhale yamphamvu. Mukatengera nokhanokha, ena amangodikira kungoti hey, chalakuta ching'onong'ono. Ena aja tiyeni mademo, asokoneza boma laini yake pang'onong'ono, tiyeni mademo, asokoneza boma laini yake. Koma mukatenga onse, mukatenga onse, zimayenda bwino. Zimamvetsa chisoni kunena kuti pa 16 pano amene atapite kukativotera kukawasula azigogo aziyenda pang'ono pang'ono, afika amene kuchako akafunsa, ndimati ndifunseko, kodi apapa umanganya ndi umanganya uli ku apapa ativotera ife basi tili pa mpando a president, iwo aja akadwala angozimwalirira kuchipatala. Ine ndikadwala nditenga ndalama za inuyo ndikupita kunja kukanjoya, ndikukachiya, ndikubera. Ndiye aliyense akakhala tsiku lokavota azikazifunsa funso loti pakhomo panga pa ineyo, mkazi wanga wa ineyo, ananga a ineyo, ndikufuna akhale moyo wa mtundu chani? Ndikufuna moyo wa mtundu wanji? Lero inuyo mukuoneka anthu ofunika kwambiri fa chisankho chayandikira, chisankho chayandikira, chibale chayamba. Ndimanena kwina kulikonse kunena kuti inu uli ndi mkazi wako, mamawa iwe upusa, usamsamala iwe, chani chani, mkazi kumangokwiya, madzulo kwada, amama, amama, amama. Ukuwayitana amama, amama, chifukwa choti iweyo sopano ukuwafuna. Mtima woyipa ndi umene wowo omamfuna munthu ukafuna kuti zako zikukomere, kuyimba mafoni kwa akuluakulu, akuluakulu kuno kuti vuto lakuti lakuti osasamalidwa. Koma lero kumakhala ngati anthu musakavote chifukwa cha ma T-shirt, musakavote chifukwa cha nsalu, osavota chifukwa cha khobiri. Ine ndikukuwuzani kunena kuti dziko lino, abale anzanga, losavuta kuyendesa ukapitiramo chimodzi. President akakhala pa mpando, aliyense umsokoneza mkwapule, mmange, amchose. Lero mpeza kuti uyu akusokoneza, uyu akusokoneza, uyu akusokoneza, basi kumangokhala. Inu muyang'ane nokha kuti nkhuku yomweyi, nkhuku, nkhuku kwekwekwekwe, nkhuku kuti ukayigule mtengo wache ngati chisulo cha galimoto, eh? Nkhuku ngati kachisulo ka galimoto mtengo. Munthu ukamayenda ndi mwana wako wokondedwa Amakhala patsogolo, uzimuteteza. Tinati tinene kuti Ambuye Mulungu mudzuseni Kamuzu kulaliko, abwere leroli aone zikuchitika. Aliratu, alira. Kamuzu anatisiya m'manja monena kuti iyeyo amafuna ifeyo, anatiphwanyira chitaganya, tikhale pa ufulu, tizidya bwino, tizigona nyumba zabwino, tizivala bwino. That was the dream of Kamuzu Banda. Kamuzu akapita ku Nsanje kunali kwawo, akabwera pakati kwawo, kumpoto kwawo, analibe kuti mbali yanga ndi iyi. Kulikonse Kamuzu Banda amakhalako, kulikonse Kamuzu Banda kumakhala kwawo. Lero tayamba kusankhana mitundu, lero tayamba kusankhana mitundu. Uyu ndi Chewa, uyu ndi Mulomwe, oh, uyu ndi wakuti wakuti. Nkhani ndionena kuti osasamala zinthu zimene zinakusokonezeni. Ndiyankha akuti pangolini ineyo. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni, mukandivotere pangolini wanu ineyo. Ndikuti chinkana Baibulo lanena kuti mukalesa anthu kuti asandiyimbire miyala itani kodi? Indiyimbira. Ine ndingoyendera pa chilungamo, ndilibe nazo kuti Achewa. Achewa ndi anthu abwino, Alomwe anthu abwino. Timakwatirana tokatoka, palibe kuti ukampeza mkazi sanakufunsire ndiwe Mchewa. Mafunsenjo ayi, wina sakunamizeni, musafunike lero. Iyayi, chimene mutazifunse inu ndikuchipinda kwanu, tifuna chani? Tifuna ntchito, fetereza mtengo omverera, tikalowa mushopu tisamatuluke tikulira, chakudya tizikhala nacho. Mwana mmamtuma, pita ku shopu ukagule zinthu, kupita kumene kuchapo, pobwera ndalama zili m'manja. Bwanji? Ati zakwera. Tani katundu basi wa mtengo wapita mmwamba, oyo tikuonjezere. Akamatha pakafika kuti ali wakweranso tu. Iyayi, tikamati dziko lizikhala stable, stability. Ngati katundu akukwera, anthu kuwapasa ulemu, kuwauza katundu akukwera pachifukwa chakuti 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 chakuti, anthu amve, osati kungozuka kufika kuja katundu wakwera. Simunatiuze bwanji? Ine amene ndikulankhulani ndili mboma, ndikugwira ntchito mboma. What I am saying, dziko ilili onse amene akuwononga kuwatenga ndi kuwamanga, osagwira ntchito kuwachotsa ntchito. Nonse muyamba kuona dziko lilokha. Kamuzu kusamadamule kuti hey hey, ayi. Kamuzu anangoyika ma system ta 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 ta, iye kumangoyang'ana system ikati krr, ali bwanji apo ndi auje mmangeni apo, krr, ndi nanuyo wakuti mmangeni. Sumapita kumangosusumira olo kumaphika nsima, umatha kufika pena paja ikamabwata umayisiya eti, ndiyo umayang'ana nthawi ndikuti kama sikuti kubwata mangoyang'anabe mangoyang'anabe. Ah, boma simanendesa choncho, umangoyika ma system. System yo imammanga munthu yekha. Mmene zimachitika, chimanga, tiyeni mukagawe chimanga kwa mali, tiyeni mukagawe chimanga. Amene ayenera kulandira chimanga achilandire, asalandire futi akakuzona ndi wina wacho kuchipani. Ayi, ayi, pali anthu ambiri amene alibe wadziwa mboma, akafuna kuimba foni amangogwada pansi kwa Mulungu kupempha. Ndiye nonse amene muli apa, ndikupemphani mukandivotere pa 16. Mukandivotera pa 16 muzaona boma, muzakhala pasi phe ndikuti inu, kodi uyuyu amatanthauza izizi? Achewa boma lindilawo, Atumbuka boma ndilawo, aliyonse ndilawo, osati kukukondani kuti ah, inu paka uno ndinu athu na mtundu wathu, etipanga izizi chifukwa timwakondedwa kwa ada mami mami. Ayi, mami mami achitike kuyambira mamawa mpaka na mazulo. Kodi mukuziwa maiko onse a dziko lapansi amene akuopsa kutukuka ndi kumatchuka, ndalama amazika kuti? Amayika ndalama mwa anyamata, chifukwa anyamata awa amaganiza fast, anyamata awa amadziwa chochita. Koma lero ndalama zambiri zili ndife akuluakulu, tingoziunjika. Anyamata mwangu apasa azijiya. Azijiya. Nanga akakalamba azajiya? Poti anthu akupita kukalamba, kokalamba komukajiya ayi. Pemphero langa ndionena kuti kokavota chizulu yanu ndikasu kandivotereni. Mukavotera Odya Zake Alibe Mulandu, mwazivotera nokha. Mawu amene ajawo anabwera chifukwa chani? Nditaganiza ndapeza kuti anthu atukandamiza, aliyense akuvutikatu yekha, aliyense akudya zache, alibe mulandu anthu awo. Nonse mabwera pano, kwa ine ndikuthokoza. Mutha kunyamuka kumapita kundisiya ndekha, mulibe mulandu, mwadya zanu, zimecheza ine madya zanu. Palibe president wa chipani akabwera kuti, "Hey, mkandivotere, hey, mkandivotere." Ayi, simunacheza munthu, mwadya yani kodi? Madya zanu. Tsiku lokavota, Mulungu wanu wakumwamba, chikumbumtima chanu ndi kunyumba kwanu zikuwuzeni mukavote bwanji. Mukakavota molakwisa, mupangisa anthu ena kuomba m'manja kunyanya, "Tawina, tawina, tawina." Mungodikirira one month, muyamba kulira zaka 5. Umboni wache, muyang'ane mbuyo mosemu, tonse amene tifuna kukhala mapresident, muyang'ane alise payekha payekha. Uyu watithandiza bwanji? Uyu watithandiza bwanji? ADRA, ndikuita ntchito ku ADRA, azungu anatiphunzitsa zambiri. Kuyendetsa dziko, kuyendetsa dziko, kuyang'anira anthu ndikosavuta ngati utamamvesesa chimene anthu amafuna. One, chachikulu, uziyamva. Mtsakubwera panopo ineyo, ah, tikumanga chipatala chachikulu panopo. Anthu afuna chipatalapo, anthu afuna chipatala, afuna china chake. Ife mabwana timakonda kuzungulira mutu ndi maudindo. Ndili mugalimoto iyi, apolisi ambirimbiri chonchi, ndomazona ngati kuti ayi, ayi. Ine vice president, mphuno yanga ndi imodzi iyi, mphuno imodzi. Sana ndipase mphuno ziwiri fani vice president. Mimba ndi imodzi yomweyi, kuti ya mitanda iwiri yomweyo. Ndimadwala malungo ngati inuyo, ndizafa ngati inuyo. Nkhani ndionena kuti tisanafe tinene chilungamo, tipangirane wina ndi nzeche zabwino. Musatengeke, musatengeke ndi nsalu, ma T-shirt kapena kula marore, ayi. Mutengeke ndi zochitika za nyumba mwanumo. Akazanu akuti chani? Ana anu akuti chani? Alendo amati kubwera lero, alendo odi munthu kudandaula, iyi alendo adya chani? Abale, alendo abwerera chani? Kumakangana. Alendo akwanu waitana ndiwe? Alendo akwanu waitana ndiwe? Kuti alendo akwanuwa akhala masiku angati? Chifukwa chani? Chakudya. Dziko la Malawi lapotoka kungochoka Kamuzu Banda, anabwera Abakili, zinaliko bwino nawonso chifukwa chena kuti zinali zikuchoka kwa Kamuzu Banda, amapitiriza. Koma from there abingu anazapanga bwino za chakudya. And by the way, mmadziwa kuti gulu limene abingu analisankha kuyendesa nkhani ya chakudya mdziko muno, ine ndali mmodzi wa iwo. Mmene momwe ndimatengesana nawo kwambiri, ndimakonda kupanga masewero. Ndinapanga sewero la Maloto a Farao, anandikwiyira kopya. Koma itafika nthawi yoti asankhe anthu kuti malando mukhale chakudya, anandisankha, ndali mmodzi wa iwo. Zona. Chairman wathu anali retired Richard Banda, justice. Ine ndali momwemo, tinadyesa dziko lonse ndalama ndikusalanso. Ndiye ndikudziwa kuti dziko liyende bwino, musalolere chisawawa iyayi, musalolere chisawawa. Ana asasewere pa tebulo ya bambo ako, ayi. Ana asasewere pa tebulo ya bambo awo, akwapuleni, akwapuleni. President akalankhula chinthu, zizikhala ngati kuti imene alankhula President Kamuzu Banda. Akangolankhula Kamuzu, inali Kamuzu akakuona kuti mawa anthu onse Malawi muno tisese dziko lathu, aliyense kusesa, palibe wina kuti hihihi, akubandula, akubandula. Mchewa amene ujanena. Eh, umanena zinazi. Lero tikuchana anthu ulemu alibe. Dr. Chakwera, president athu, ndi a Saulos Chilima anatisogolera nkhani yoti mwezi utha yakuta kuti tizikasesa. Tinayambapo kusesa, zi zinasiyika. Timasesa tsopano, tinasiya. Ine zimene zijazo usatheka, zikakambidwa munthu asangalale. Aliyense amafuna asangalale. Abale ndi alongo, muganizire inuyo ndi ana anu, muganizire nyumba mwanu. Ambuye akudaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.